Ahung ho jong hung jing uvin lang. Chule ahung lhung ho Pathen geldoh a, Pathen koma kipa thuseina taona phat ana mang u hite. Loupi chungnung ei ngailu uva hing jing ka Pau Pathen. Nangma min pena kahung vaikun kun uva, kathumnau kataona te ho nei lolhinpi uva. Tua hilai mun, Hiangtam Public Ground mun te ho, kipah le thanom tah a nangma mina hitabang phat pha jang thei a nei koi jeh un kakipah un, amasan namin loupi kathangvah jouvin ahi. Tunia ka program ding u, tua ban kakalsonna ding ho hihen lang, songpi lang program ding hijongle, nilhum keiya nangma umpina le nalhonpina toh nei lamkai uva, kabol u le katoh ho jouseu hi mihem kichoisangna hilouva, nangma Leng Jesu nopsangna le nangma Leng Jesu min loupi choisangna ahi theina dinga, nangin nalhagao vin nei umpi uva nei panpi diuvin, hiti ho jouse a ding chun athisan a eilhatdoh uva Pakai Jesu minin nakoma kataovin ahi. Amen. BPI driver, Tomba, wala lagi company ngomba, personal. Muna dalha ding. Amei hilanga dalha ta ding. Doctor Pu Letjang in, hou lamkai ho, atona ding, adinna ding, ana gonto pila pante. Amei pum sese Shaktiman a ding hin choi ulang. Kuki Inpi a finance pu lungset tah in mei achoi ho peisal sese hilai a truck a pui ding hin choi le pante. Bus chunga chu body hin truck chunga choi ding hin choi le pante. Hou lamkai ho le Calvary Cross a ana kikhatpeh a ana thina te ho, huhdohna hina vetdohna hiche lim sundohna dinga lamkai in bolto ho jouse organizing committee ho amin cheh in jong kipa thu kasei u jou pouvin. Hijeh chun tuni nikho hin keima Khailet Haokip, KKL General President nidanga aneisa in keiman jana le salam hiche organizing committee chunga jana kapen ahi. Gari entohpeh a chule mi chena ding, pona ding ho jouse in gontohpeh uva, kenga che lou bia amun lhung thei dinga transportation a mopo ho, KKL, KSO, Kuki Inpi, TKSU, Women Union, chule adang dang ho jouse chunga kipa thu kasei e. Khencha hihen lang atoh nom hon che mai langa basket kikoi ho ahi, toh thei diu ahi. Nahung lhun uva ahile, chilang muna natou lou hin nalo diuvin kahin tem uve. Nute, pate, sopi, u le nao, loi le pai, maicham pe nom hon, che mai langa hi basket ho hi. Nute, pate, sopi, u le nao, koitabang maicham pe nom. Athil a hihen lang, asum a hihen lang, gancha hijongle, hiche mai langa hi nahung pe thei u ahi. Pi lah a kona, lampi lah a kona chu nahin masat sah deu diu ham? Tuni nikho a artist kikou. Mipi lah a tou louva, ahung kha um le, chilang muna touna guilo diuvin kahin hetsah e. Maicham, tuni nikho maicham, thilto, to nom hon che mai lama. Stage noiya basket ho a hi, koi thei u ahi. Mipi ho koma avel avel a temna le hetsa. Eima jo khamkham a thil pe nom. Pathen a dinga thil to nom che mai lama. Basket ho a hi koi thei u ahi. Le na team ho toh, chulang artist ho touna mun lang khu i jotpeh diuvin kahin tem e. Amang tha ding kahi tave. Loupina Pathen chang tahen. Chule Songpi Haosapi, lungset tah in chulang mun ahin, amai langa hin hung le chun kipa um inte, Songpi Haosapi, amai langa hi ngaichatna hi. Haosapu le Haosapi, lungset tah in, na umna hon a kona, chu amai lang in hin jot hon dingin kahin tem e. Songpi Haosapi le Haosapu, tu chunga hiche nampi kipumkhatna maicham le Kuki nampi chalenna Songphuna mun hin tohdoh Songpi Haosapi le Haosapu lungset tah in mailama hung dingin lamkai hon nahin ngaichauvin ahi. Mipi ho touna chang jong um uvin, achang lou jong um diu ahin, achang lou ho angailu dia nakila diu ahin, hia chun lunglen tah a hung ding dingin kahin tem uvin ahi. Kigonna thei ding uvin, tunia kin gon simlha nai nei kati. Kipana la tu jingkah lampi jotna uva sah dinga kilhengdoh la, la number 1, Our God is Marching On ti chu isah diu hin tin, lungset tah in tu jingkah la lai lamkaipiu joint choir ho ile kilom in, hiche lai nei lamkaipi ding uva temna ahiuve. Kipana la jou teng chule, kipana itaopi diu. Tuni kin gon, Pathen a ilhandohpi ding uvin, Reverend Lunkhongam, Joint Secretary, KCLF, ama chu gosa nam dinga temna ahi. Chujou teng chule lemna thu eiseipi ding uvin President, KIC, Kuki Inpi Churachandpur, gosa nam dinga temna ahi. Chujou teng chule la ngai khat, Joint Secretary, Joint Church Choir, Tuibong Bijang Emmanuel ECA amaho chu kigom a la khat in sahpi uvin tin, amaho la jou teng chule, tunia kikhop lonau athupi eiseipi diu, Nu Parchi chu gosa nam dia amaho tem ahiuve. Chule aban ban in kiphong in tin, tun lungset tah in, adingse jong chu ja kiphong ma hin, lunglen tah a idin diu ahi. Jing le itobang a ding nge, ding ni lhum kei nge ti jongle chun phat namu talou ding ahi. Tuni hi ni loupi hin, kum 1000, 1100, 2200, inung mu kit talou diu ahi. Tunia kikhom thei changse hi vangpha ahiuve. Hijeh chun Pathen kithangvah hen. There are many reasons to praise the Lord. Ajeh tamtah aume. Hijeh in, janin go jun, khatvei in go jun, mipi kikhom thei dem, kikhom thei lou dem tia ilunggim u ahi. Ahin tunin, kho phasel in, asa jong asa pon, go jong ju pon. Hijeh chun Pathen kithangvah hen. Hallelujah. Tunin, tunia kin gon eitolpi ding uvin, Pu Jangmang Haokip, President, HTC ama khut a chun kahin pe. Amasa penpen in, hitabang phat pha eipeuva, eisempau, ihingkon nau, atahsan te jouse kilena ding, hatchungnung Pathen thangvahna kahin pen ahi. Nakipah nauvam? Ikipah soh kei uve, Pathen thangvah in um hen. Kum tampi kigom mo hel, tese hon, bukhing kah kimet mo hel ati nung uva, tunia Pathen in, inam u sugomna ding le, chekhom theina ding le kipunkhatna dinga, inu Parchi ahin manchah a, numoi toh ahunga, igamsung uva, nang nop nang da, kei nop kei da umlouva, athanom pa jong, athada pa jong, alen pa jong, aneo pa jong ibon uva, tuna hilai muna eihin khop tup sau, Nu Parchi chunga kipana sangtah kahin phong in ahi. Tunia, Kuki nampi kipumkhatna maicham, Kuki nampi chalenna songphu nia hung kikhom, alen a pat aneo, haosa upa, minu mipa, nungah gollhang, lamkai, pastor, reverend, tunia hilai muna hung ho jouse, atou jong ading jong, ibonchauvin nampi thakhel in jana sangtah salam kahin peuvin ahi. Bible chang khat kahin sim nomin, tunia kum tampi haosa upa lamkai hon ikou jongle kikhom tup joulou, hilai muna ikikhop tup jou hi eiho thahat vang hilouvin, Zechariah bung 4 chang 6na chu hiche chu ahi, Pathen thahat vang ahi. Hallelujah! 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 Inu Parchi le numoi, Pathen in athah pen phatthei boh cheh hen. Matthew bung 5, chang 9 chu ivet a ahile, mi sucham ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile, amaho chu Pathen chate kiti ding ahiuve. Tunia kum tampi, phung le chang a ikinah uva ikitomon ho jouse uva kona, suhchamna dinga pan hin la a, a in alou, anei agou, apenna gam, anu apa hin dalha a, hung kalsong a, inu teniu, amani jal in Pa Pathen thangvahna kahin pe kit ahi. Amani in dinpiu le kipa uvinte, nu chomcha khat in dinpi kit. Mi jousen khut beng beng ute, kipa vetsahna. Nu Parchi, numoi na. Ama hi numoi ahi tua ding hi, mipin khut beng beng ute. Mi tamtah in ajat jat a igel diu ahi, Bible a Elimelech le Naomi Moab gam a akhopem laiyin, pasal jousen athi den in, Naomi le amounu, amani kilungset kingailu tah in, Ruth in Naomi a, na Pathen ka Pathen hiding ahi, tia hahkang louva ahin jui chun, khonung in Jesu Christa eiho jouse lhatdohpa, penna phung, minu in ahung pang in ahi. Hallelujah! Tunin inu teni a kona inam u thah sugom thei dinga Pathen in manchah phatah anei jeh in kipa thu isei uvin ahi. Tuni hi Pathen phattheiboh ichan jal uva, hitobang phat pha imu u ahi jeh in, Bible chang khat kahin sim kit nom e. Napu napa teu bangin umdauvin, amaho jah a chu themgao hon lhang asap jiuva, thaneipen Pakaiyin aseiyin, ase lama nachonnau kon le thilse nabolnauva konin hung kile kit uvin, tin aseiye. Ahivangin amahon angaipouvin, khohsah in jong aneipouve, tin Pakaiyin aseiye. Ipu ipa teuvin, ipa u Pathen, jungkhohna, bulphuhna ana neilou jeh in, tuni chan geiyin, tehse ho thusei kisoh le, ui bang khonmo ibang nalai uvin, ikitohmo den uva ahile, tuni hin, hiti nalai ihiuve. Hijeh chun hiti nalou diuva tunia, hitobanga, nu teni Pathen thupeh changa, eiho lah a, hitobang phat pha, thilgon ineidoh thei pau hi, kipa umtah ahin, sana dangka choh jou ahipon, jing nikho jong hitobang kikhopna hi imu lou diu ahin. Tunia hi goljuan lang meikai jongle, nampi ngailutna, sopi u le nao kingailutna, panla dingin, i program u akichai chan geiya, idinna mun itouna mun uva, linglou hela panla dingin nam ngailutnan kahin temsoh kei uvin ahi. I Bible u chun, vetan sopi le sopi, kilungto tah a chenkhom ding, iti phat na pha hitam ati. Tuna hi iti phat hitam. Anop dan chu, kei jong kakipah in, nangho jong nakipah diu tahsan aumin. Hijeh chun inam u Pathen in aphungvuh pan ding ahitai ti hi isei ngam uvin ahi. Hijeh chun tun program aban in che ute. Ijat kan phon ma bang chun, tun kipana la, la number 1 na. Hichu ma copy che jousen chu veu hitin, mipi Pathen jana ding u hite. Chule kasei ma bang chun choir ho lungset tah in hiche la hi nei lamkaipi ding uva avel a temna ahiuve. Chule Reverend Lunkhongam, Joint Secretary KCLF, nang jong chu gosa nam dinga temna ahi. Tu jingkah hiche la hi lamkaipi ho chu lungset tah in nei lamkaipi kit ding uva temna ahi. Pathen vahchoi la, ka min in Pakai hung na ding ti la, CFC choir ho chu la hung kigoldoh uvin tin, mipi hon ijui diu hi jeng inte. CFC choir ho hung kigoldoh leu chun phante. Ibon uva isah khom diu hi, la hung kigoldoh hi alamkai ding bou hiuve. Ka min in Pakai hung na ding. Tu chunga la number 1 na sakhom u te. Track number 1. Pathen agalkon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Pathen agalkon e. Simsen lou sepai galkap vetvet ding Pakai kamu tai. Nilhah dailou lah a ama din maicham asahpeh u. Achonphat thulhun chu meivah pha bangin kasim thei jeng. Pathen agalkon e. Aloupi ta, hallelujah. Hung kinungtol un tilou hel dingin sumkon amut tai. Athupi tan masanga mihemte lung akelsoh ding. Gangin kalha ama donbut ding thanom in kakhopha. Pathen agalkon e. Aloupi ta, hallelujah. Twikhanglen gal a lili hoilah a Christa peng ahi. Ama anga loupi tah a nang le kei ivo kit e. Mi thenna dia athi bangin thiu hite, mi hinna ding. Pathen agalkon e. Aloupi ta, hallelujah. Aloupi ta, hallelujah. Alopi ta, hallelujah. Pathen agal kon e. Mipi bonchan tou te. Pakai anga kun u te. Lei le van sema, sunga thil um jouse sema, keiho jouse sema, ka hinna le ka damna u ka Pau Pathen. Nei lungsetna, nei ngailutna kidang tah mai nangma nei chan uvin, tuni nikho hin, Hepa. Ka nu teni u, Nu Parchi le Nu Moi. Athibung, Nagaland, Elijah maicham a na tungdoh teni, nangman na manchah a. Nangman, tuni nikho a hi, Kuki nam pumpi maicham sem uvin lang. Chule Kuki nam pumpi zalenna songphut uvin lang hiuvin ti Pakai Pathen. Nangman, nangma thulhung loupi tah le lentah le kidang tah mai nangman, amani mangcha a nei phondoh a. Tuni nikho a program making committee hon program ahin gon nau toh kilhon a, ka program te ho pan thei tah a nei koi jeh un ka kipah behseh in, na koma kipa thu seiyin, Hallelujah, na min theng loupi sangtah in ka thangvah u ahi. Loupina, lalna, jana, choina, minthanna jouse nangma hung chang in lang. Ka Pau Pathen, tuni nikho hin Nu Parchi le Nu Moi jong nangman na manchah ngai banga, atha tah a nam pumpi kipumkhatna ding le nam pumpi zalenna dihtah ahi theina dingin atha nangman mangcha kit dingin nangma khut kahin lhan ahi. Chule conduct ding ho jouse le thusei ding ho jouse, lasa ding ho jouse jong nangma khut kahin lhan kit nalai ahi. Ka Pathen, chuti chun, a Pathen u Pakai hi ka nam mite ho, ka hithei ngaina ding uvin tuni nikho hin, atha tah in ka program ho jouse le keiho jouse nangma khut kahin kilhan kit nalai u ahi. Ka toh ka tham ka bol jouse nangma loupina hung chang dingin, na panpina ngaichan ka Pakai Jesu Christa min theng panin ka thum u ahi. Kipa umin, Pu Lhunkhongam, Joint Secretary, KCLF sunga kipa thu avel iphong uvin ahi. Shaktiman driver jouse, na Shaktiman na gari mun lang uva chun lamkai hon na ngah lel uve. Lungset tah in na gari mun uva na che che diuvin, Shaktiman driver jouse kahin hetsah e. In jou teng le pastor ho jouse lah a mi khat ana kingansei uvin lang, mi khat bou bou in kipa thuseina anei dingin kahin tem uve. Tuni hi Nu Parchi in eiho jouse a dinga Nu Moi toh kin gon hon a chu aman in kin alah ding ahi chun, mi jouse hi thungai ding kigo cheh utin, thusei dingin kigot da uhitin. Pastor Fellowship langa kona mi khat bou kipa thusei dingin ana kihouto chet uvin lang khat ana kilheng uvin tin kahin tem uve. Tun, lemna thusei, welcome address, President Kuki Inpi Churachandpur ama kahin kou in e. Amasapen in, tia chi, yin hoi mo ne. Amasapen in, damna le phat pha eipeu, hatchungnung Pathen chu kahin thangvah in ahi. Muntin gamtin a kona hung kalson, tuni nikho a dinga hung, ahitin Moreh gam a chu Chandel District a pat, Sadar Hills a kon le Imphal a kona hung, lamkai haosa upa, khol tolang ho jouse amasatah in kahin lem uvin ahi. Abanin, KNO President pu le Cabinet jouse le UPF President pu le Cabinet jouse jana le kalemna salam kahin bol kit in ahi. Pastor ho jouse hin, agam agam a haosa upa, khosung mite ho jouse hin, nabonchauva tuni nikho a maikim tah a nahung jeh uvin, nangho jong kalem in ahi. Chule UPF noiya kikhailha bahkai jouse, le KNO noiya kikhailha bahkai, nam sepai jouse jong, kajana le kalemna salam kahin pe kit in ahi. Civil organization a kona namna katoh khompi, Zomi Council, Hmar People's Convention, Hmar Inpui, Mizo People Convention, Hmar Inpi, Paite Tribe Council, UZO, VPC, lamkai jouse jong kalemna salam kahin pe kit in ahi. Abanin KCLF lamkai jouse le KKL, KSO, TKSU, YMA, YPA, HYA, Women Union, le Youth Club, chule press, media ho jouse jong kahin lemsah uvin ahiuve. Nungah gollhang, minu mipa te akhang, tunia cheng khom jouse jong lemna salam kahin pe kit in ahi. Hitobanga nampi kipumkhatna le Kuki nam mite dinga zalenna songphuna maicham tohgon Pathen a kona ngansena chang inute niu jalin tonsot Pathen chu loupina kahin pe kit in ahi. Inute niu hi chungchang thu hetauvin, khat Nu Moi, Mizoram a kona hung in, Nu Parchi, Myanmar a kona hung ahi ti chu het uvin, tunia nampi kipumkhatna maicham semna le Kukite zalenna songphuna kin tundohna nikho a, hiche nikho loupi tah mang dinga hung, gamtina hung, nam mite ho jouse, ka nam mite jouse, alen aneo, ate akhang, nabonchauvin, keima President Kuki Inpi Churachandpur in, nachung uva, nabonchauvin mimal cheh in lemna salam kahin pe kit in ahi. Loupina le vahchoina tonsot tonsot in Pathen chang jing tahen, kakipah e. Kipa umin, Pu President KIC a kona lemna thusim chu ngaitha tauvin. Chun, ijeh a kaphon ma bang chun, Nu Parchi phat mun eilopi theina diuvin, Joint Church Choir, Tuibong Bijang Emmanuel Church ho chun lungset tah in, la ngai tah in eisahpi uvin lang, hiche kah chu Nu Parchi go sanam dinga tepna ahi. Tun, Joint Secretary, Joint Church Choir a konin la ngai tah in ngai u hite. Chule Pu Jeff Akai ho chu Nu Parchi phat sunga hi nakigot diuva tepna ahiuve. Joint Church Choir. In jou teng le, Nu Parchin hilang mun hi ajot jou le ama nunga dahpi chum ding ho, meipum kap ding ho, pengkul salam bol ding ho, angaicha ding jouse chu ama nunga ikijot diuvin hetsah ahi. Tua ikigosa nam diu ahitai. Lampi ana semto uvin lang. Mipin khut beh peu te. Lungset takin khalai lampi kha, lampi chu cameraman ho kha themkhat mipi amu theina dinga kha lampi themkhat. Lampi ho yan. Mi jouse khulang mun a che thei lou ding ahi uvin, i touna mun cha khulang khu i ga jot diuvin kan tem uve. Nabonchauvin Pakai Jesu Christa min thianghlim in chibai kahin bol e. Tuni chunpha a Kuki government, Kuki nampi tundohna ding program a hung jouse Pakai Jesu Christa mingin nangho naboncha chunga phatthei kaboh ahi. Ole, tua amasapen in Bible chang simna kanei ding. Nehemiah bung 6, chang 15, chang 16. Nehemiah bung 6, chang 15, chang 16. Jerusalem pal chu Elul lha ni 25 lhin ni in akigen jou tan. Agetna ni 52 alut e. Jerusalem pal kiget jou hi kakimvel uva, cheng nampi vaihom hon ajahdoh phat uvin, hiche kamelmate u hi akichat gam tauve. Hiti hin amaho le amaho kilunggel chun akichat behseh jeh uvin ahi. Ijeh inem itile, hiche natoh chu ka Pathen u panpi jal a kijouva kitundoh ahitai ti hi amaho jong ahetdoh u ahitai. Kuki chate jong Israel chate bangbang in tunia kakikou khom a, hilai a nampi zalenna song, Leng Jesu Christa in huhhingna eipehna Pakai Jesu Christa lim, nampi zalenna flag mong mong, he flag hi Pakai minga tundoh a aum tah jeh a, Israel melmate bangin Kuki melma jousen tuni program hi akichat tai ding ahi ti chu Pakai mingin kapon ahi. Ole, nina a Bible chang thianghlim. Tunia maicham kitoh ho le program kisem ho jouse chunga phattheina Bible chang hi sermon sei dinga jong anuam um behseh, ahivanga phat chu atam alhom jeh a chu Bible chang simin tua hi kahung hetsah ding ahi. Mipi jouse ahung jouse in maicham cheng khat cheng ni a kona 1000, 2000, 10000 toh beh na um ham kahepoi, Pathen chun nangho chu dihtah tile, napuan hoi hoi ho, nang koma thil tamtah nagoulhu ho, nasana, nakonta, nakari, nanei jouse hung put o. Kei Pathen in nangho naboncha, alenja in vannoi leiset pumpia ahao pen hidingin phatthei kaboh ding ti hi Pathen thuchoh ahi. Ahivanga nahetthem lou jeh a, tua hi themkhat bou nahung koi in, ahivanga ahetthem lou te chu ngaidam hihen la, natoh jouse chunga ipi bang phattheina ahung lhung ding ti chu Bible chang kahung sim ding ahi. Psalm number 20, chang 1 a konin, achaichen kasim ding, chang 1 a konin chang 9. Genthei hesoh natoh ni le Pakaiyin nahin houpi jiji hen. Jacob Pathen min chun nahong ji hen. Pathen in mun theng phunga konin nangma kithopi ding hin sol hen lang, Zion lhang kon chun nang napanpi ding napeh teitei hen. Pathen in nathilto aboncha geldoh jing hen. Pumgo thilto natoh jong nalunglhai peh hen. Pathen in nalunga nadeichan napeh hen lang, nathilgon natup jouse jong bulhit peh hen. Hallelujah! Nagal jo kipahpi nan, keihon lhangsam uving ting, i Pathen u mina ponlat kadopsang diu ahi. Tunia, nangho naboncha namu bangin, Kuki chate zalenna ponlat, tu phat a hi katundoh in, kaloi lha ding ahi. Ole, anoiya sim le ding, Pakaiyin, nadei nangai, nathum jouse, aboncha, napeh lhingsoh kei u hen. Tun kahetai. Pakaiyin, athaonohsa lengpa, akithopi tei ding. Van mun thenga kona ahin hou ding. Akut jet lam panpia, kitah tah a gal jo, ajoh peh ding ahi. Agal jouse ajoh peh ding ahi. Mi abang bangin, kangtalai ho, sakol te po, kisunnan anei jun, keiho vang, Pakai i Pathen u mina, kisun lu ding, kipumkhat ding, gal jouse joh ding, Pakai hatna song puma, kadin ding jeh a Pakai in gal jouse eijohsah ding ahi, hallelujah. Vo Pakai, lengpa hi gal johsah teiyin, nahenga kahung tao tengle, neihou vun. He Bible chang thianghlim hi, thilto a jong, kalunggel a kadei kangaicha jouse, Kuki lenggam, Kuki lenggam, Kuki lenggam tundoh dinga Pathen in program eipeh ahi, hallelujah. Chu johna chu tuni chuna hi pon ahi. Hilai a cross ho, flag ho, Leng Jesu Christa lim loupi tah ho hi, mihing mu thei a Pathen in eitahsah in, eibolsah in, chuti bang chun, vannoi leiset pumpi in tunia, Kuki chate jouse, lenggam tundoh a, Pathen in phatthei eibohna hi, vannoi leiset pumpi in hetahen. Ole, Bible chang thumna a chu, Pakai loupina dinga, Zechariah bung 9 chang 9 a konin, chang 10, chang 9 chang 10. Vo Zion chanu, hahsang pan kipah thanom in, Jerusalem chanu, khotlang sam jengin, ven, nalengpa nahenga ahung e. Hallelujah. Tuni chunpha Pakai Jesu Christa chu nang le kei leiset a agenthei pen, anoinung pen, akhangtou lou pen, district bon neilou, state jong neilou te chu, Pakai Jesu lenggam a tundoh tu dinga le, Jesu chu kalengpa hidingin ahung ta, Pakai vahchoi in um tahen. Tuni chunpha achapa, henga, langkhat a kona twikhanglen langkhat gei hiding, twipi dunga pat leiset kolmong geiya alusoh ding ahi. Ka lengpa Pakai Jesu Christa chu vannoi leiset a hi galpi pathumna ajoh chai chai le, vannoi leiset pumpi hi ama chu lengpa ahi ding, vai ahom ding. Chu Christa lengpa government, ama lenggam chu Kuki chate mangin atundoh ding jeh a naboncha kipah in. Hallelujah! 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 Leng Jesu Christan Kuki lenggam atundoh ta. Hallelujah! Chuchu tuni chunpha Bible chang thianghlim kasim a, Pakai thupeh bangin, mi jouse nangho, mipi koukhom un, mipi koukhom in, kei Pathen kahung kipong ding ahi. Zalenna songphu peh in, kalem chu vannoi leiset thi chai jongle, cross a kona nangho, lenggam dinga chamna gam, ngailutna gam, kipana gam, gam thianghlim chu athi lou ding ahi. Nangho in, vannoi leiset, kidouna ho le thina kichat umtah chu namit bouvin namu ding ahi, ti Pathen thusoh ahi. Chujeh chun tuni chunpha hi sermon tamtah sei le touna jong ahahsa in, chule, thil lama alha tahtah jong aum nalai jeh chun, chuti bang jong chu Bible chang kasim hinla, Pakai Pathen in iboncha dinga phatthei eiboh tahen. Tua chu puanlap loikhana phat ahung hi ding. Puanlap loikhana KNO President pu kakou ahi. Pakai Pathen eilungset uvin, tuni nikhoa Kuki mipi ijat kikhom uva, Pathen eilungsetna u jeh in, tuni nikhoa Kukite zalenna song, Kukite kipumkhatna song eisemdohpeh tah jeh uvin, Pakai Pathen kathangvah in, chule Pathen eilungset uvin, Pathen vangbohna eitin, i flag jong loidohsa ahitai. Amen. Pakai Pathen jal in nang jouse chunga kipana kaphong nahi. Pakai Pathen in flag, zalenna flag, chule zalenna song, chule Leng Jesu Christa, nang le kei a meipum a dou ngai louva, zalenna loupi tah eipeh ding pa chu, tunia hi, Kuki nam pumpi le vannoi leiset jat jouse het dingin, phudoh, tundoh, siam khat in aum tah jeh chun, iboncha katouna a kon in kading ding, mi jousen minute khat, he flag le song le Christa jahbolna in minute khat thipchet in kaumkhom ding ahi. Aphalam lam tah a um ho jong in, lungset tah in pao louvin, tu phat a hi, zalenna flag, zalenna song, Leng Jesu Christa ngailutna eihuhhingna, cross chu jahbol chungin, tu phat a hi minute khat thipchet in kaumkhom ding ahi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Vannoi leiset pumpi, tunia Kuki chate Pathen. Hallelujah, i min thiangtho Pathen vahchoi in um tahen. Amen. Hallelujah, hallelujah. Israel Pathen, i min thiangtho Pathen vahchoi. Imacha helou te, O Hepa. Kum sung kima ka kihei ta. Sa ka kum sia. Hallelujah, Hepa. sun pa. Sum le pai jong dihlou ta mana Pakai. Jat dang mi jouse musit dinga, hinkho hilou tamtah um nalai Pakai. Chu jouse hinkho chu, tuni na maicham thiang siam ni a konin, a hinkho kikhel dingin na khut loupi a ka lhamdoh e. Hallelujah, hallelujah, oi Pa. Phat chesa kum 100 vel a ka pi le ka pu te ho chu oi Pa. Mi hangsan jong atam e Pakai. Ka pi le ka pu te ho chu Pakai. English ho, German ho, Japan ho jong akichat pui, hallelujah, Pakai. Mi hangsan tah tah in ka pu te ka pi te ho chu. Keiho gam ding hi ka Pa, lungthim jouse in ei konpeh in. O Pakai, nicho lama Kawlram, Chindwin lui vadung chen, nilhah lama Bangladesh rama ka Pa, Gom gam chen. Hallelujah, O Pakai, Hmar lama jong, Chhim lama jong, North East pumpi jong, Pakai. Mangpi ahi lai in ka pi le ka pu te noi Pa. Hallelujah. Keiho iboncha zalen tah a nangma ka houna dinga, song ho, Pakai, mao ho, thing ho aphu a, gam nom tah a eikhenpi hi, hallelujah, Pakai. Ka pi le ka pu te chunga kipa thu kasei e, hallelujah. Nangin napeh gam neipeh sa neikhenpi hi. Tuni a hung jouse khangthah ho hin hetahen. Khangthah jousen ka pi le ka pu gam eipeh hi. O Pakai, mang lou dingin vetbit thiamna le chihna pe dingin ka tao ahi. Hallelujah, tuni chun Pa, oi Pa. O, mihem 3000, 4000, 50 hilai a ka kikou khom a. Nangma in ka Pa, na ngailutna phatthei ka boh ding tia ka Pa nei tem ho chu, hallelujah. Tuni chun Pa, hung jouse chunga na phattheina um tahen. Ahung thei lou, Pakai, tunia ka mite ho chu America jong a um e, Japan ram a jong a um e, Korea ram a jong a um e, Israel ram a jong a um e. Ka gam ka nei nailou jeh a hi Pa. Gam jouse a Delhi khopi ho a jong mi sot ka bol, ka bol nalai hi Pa. Hallelujah. Tuni dahpi, sot a khua na lhahdohna dahpi nei chotsa jeh a Pakai na koma kipa thu kasei ahi. Flag bou hilouvin, o, sot a khua na lhahdohna dahpi jong tu phat a 50 vei nei chotsa ding jeh a kipa thu kasei ahi. Hallelujah, ka melma jouse johna thal jong nei kasah jeh a kipa thu kasei ahi. Hallelujah, hallelujah, tuni chun Pa, i Pakai. Akipa jong ka kipa in ka lung jong ahel behseh. Ka jamite hi man chom chom a jam man chai ta. Ka gam chunga ka Pa natoh pha le le lou jong ka nei u. Keiho Chin Hills te le chu Pakai, Myanmar sepai te ka Pa, ka gam jouse sot bang nei ko la. Nei tei ka lai, mun chom chom le gam chom chom. Hallelujah. Mi sot lou ka bol dingin ka Pa, Kawlram pum pau hilouvin, foreign mun tuam tuam a ka che chai ta, Pakai. A umna kon in, hallelujah, ka Pa. He program hi ahet le chu akipa behseh ding ahi, Pakai. O Pakai, nangma ni ka mi phun vial te ta. Alungna chang a ka chua pen na lo, Pathen ni ka Pathen. Hallelujah. Ka mi phun vial te, ka Pa nangma ni. An thinlung a thou ding na lo. Zalenna kan pe chang na, Boipa na ti mi, hallelujah, amen. An tilak in an kan thei cheu khon nangma dinga. Vannoi chung ram pumpi um mi, ka Pa ka mi phun vial te jong. Na min thiang in ka chua na ka pe na. O, min mangaitu ka Pa thianghlim. Mizoram le mun chom chom a um. O, ka Pathen, Mizo tong mang jong jong chunga bou. I malsomna loupi nang lou lheng sela, O Pathen. Vannoi a Chin Kuki Mizo hi pum khat kan nia nangin ka Pa, na zalenna ram thianghlim a um turin min mangai a, pum khat kan nina min hettir a vang lom thu ka hril ache. Chin Kuki Mizo jong jong pumpi le, O ka Pathian, hilai muna, Songpi khua, Churachandpur hmunah hian na ropuina chu inpuang zel turin Jisu Krista hming thianghlimin mal ka sawm a hi. Hallelujah, hallelujah. Min hmangaitu ka Pathian, nangin ka mite jouse, ka jat mite jouse. Hallelujah, ka Pa jat jouse, pao jong ka them poi in. Tedim pao jong in ka Pa ka them sa in la. Hmar pao jong in them sa in la, oi Pa. Anan te u, koi u te u le. O Pakai, abang chan ka Pa nangman ka seithem lou jouse chunga jong. Tuni zalenna, flag le zalenna sunga hung ta le state tin le khotin a, atah in ka phah theina chu hung tlung ta hen. Hallelujah. O Hepa, tuni chuna ka program man jouse hi nangma loupina le vannoi leiset pumpi a Bible kichu bangin, hallelujah, na lenggam chu twikhanglen khat lang a kuan in, twikhanglen khat lang chen ahi ding jeh a Pakai na min thianghlim a join um ta hen. Hallelujah, tuni chun pha hi keiho na chate, vannoi leiset a agenthei pente, angol pente, achonse pente, na lenggam tungdoh dinga nei khen ta jeh a kipa thu kasei ahi. Tuni chuna hung jouse, nam lamkai jouse, houbung lamkai jouse, nangma jah pumin na atoh theina dinga, aboncha chunga phatthei kaboh ahi. O Pakai, tuni chun program jouse hi, na loupina hung kiboh, hung hi mong mong dingin, Pakai Jesu Christa min thianghlim in kipa thu sei na khut loupi a kalan doh ahi. Ole, tu phat a hi, dahbi chupna phat ahi ding, dahbi chu 50 vei chup ahi ding, dahbi 10 achup pou le, thal khat vei akap ding ahin, chu ho chu Pakai Pathian in kicheh tak in asei ahi. Tua dahbi achup nua chu, nangho Kuki chate, tlangmite, Zo chate, khoima chan na chunga chu, musitna noichena abol talou ding. Nangho chu keiin kalhadoh ta, kipah inla naboncha in kei Pathian lungdei bangin, nahinkho chu mang o, ti chu Pakai Pathian in eisolna ahi. Chujeh a chu tua hi dahbi chupna phat ahung hi ding. Phat chup ding. Chapite ho, naboncha in, tuni dahbi achup hi, nagentheina a kon in Pakai in nalhadoh tahi. Meitei ho, Chara ho, mitcho le elbai ho naboncha kipah o. Nangho koma Pakai Pathian in, nadamlouna jouse kadamsah tading tin, nahetsahna dahbi ahi. Tu phat a nadamlouna um le, tu phat a naumna kon in, kadam ta ti chu hung kihet o. Meipum a hung pu ho hi, nang musit tu, nang meima jouse chu Pakai Jesu Christa min thianghlim in katohdoh ahi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kamelma jouse Pakai, hallelujah. Nang toh nei nodoh sah jeh, hallelujah, kipa thu kasei ahi. Hallelujah, hallelujah, mipi jouse kipah un. Pakai Pathian in nang jong chonsetna a kon in nalhadoh ta ahi. Leiset jat dang a kon bou hilouvin, hallelujah, nachonsetna a kon in, najudon, nasadonna, nangma in melma ho nakichatna, najam jina, chule nangin Pakai jabol louva, hinkho hoilou tah a nahinna jouse kon jongin, tuni a kon in lhahdoh nahita. Tuphat a chonsetna bol talou dingin Jesu min in thu kape ahi. Hallelujah, hallelujah, mi jouse. Hallelujah, kipah takin dahbi chup laiya nahinkho kikhel o. Pathian lama, hallelujah, kihei o. Pathian lama kihei o. Hallelujah, Pathian lama kihei o. Dahbi chu hachup ding. Nathanei jouse chup ding. Ameng maimai in nabol lou ding. Lamkaite ho, ameng maimai in nabol lou ding. Hachup ding. Pakai in loupi tah in hethil hi eibolsah ahi. Ameng maimai in imacha nabol lou ding. Nalungthim Nabonchan nalung kihel in. Jing ta mo? 50 jing ta. Ahile, Pakai mingin kipa thu kasei ahi. Tu phat a hi mipi jouse na dinmun a konin Pakai koma kipa thu sei a, na nei jouse Pakai koma taona man khom ding mipi jouse, mipi jouse tao o, Pakai koma kipa thu sei in, na jouse, na nei jouse tao ding, mipi tao khomna ahi e. Tuna hiche melchihna, nangman mitin nahin pui tauve ti melchihna kibol la Pathen nangman ina hen. Ina mite hi Pathen nangman hi, nang hi, nangman hi. Jouse hetna nangman Mani in kila Lalpa. Thungai ya lo nangma au tute. Mitui ngeina nangma hmangaina chu Lalpa Abba. I thiltithei kou tute. Voine lhamonna le hinna mua. An kou Pathen chu akichang tan e ti hetchian theina turin. I o ana mun cheu a i hettir tu Lalpa i khongaina ka ron ngen sak e. O ka Pa he maicham ron kil thei lou. Ram tin mun tin a mi. In a um te. Tin Lalpa run kalna chang hre lou, enge umzia po ti ngaihtuah lou. Mani chapona le Lalpa, mani sum duhna le mani in hmangai a, in lama um te jong jong po. O ka Pa, an tu dan in an nun thei, rei thei toh lou tu zia in chia ta. Nangma hin hon naina tur chen an um hun a Lalpa, ka min thu sei jui zel ang che. Voine hi Lalpa, he i maicham ron kil tu te hian, chapona te, uanna te, sual jem rum nei te jong jong chu tun darkar a an na hian, i ti buai phona le i ma in jep nei lou, an in puanna chu Lalpa, lo thuak se nangin, nangma hmangaina le thiltithei na jong chuan, an nun i thla khen tu ni khoi na chunga ka ron hlan e. He lungphun le cross te le Lalpa, he te na flag, puanzar ka ko, phar te hi, i ropuina le i Pathian na tilangtu. Tuna Bible kan ngaithla khan, kan ma mi huaisen te chu Lalpa, an puanzar an thing ani. An puanzar an thing en ru Isua zar a nehtu te. Tiin Lalpa, fakhla puan lo siak kha. Voine hian, nangma nehna thiltithei cross thiltithei na chuan, i Pathian na le i ropuina i melma te i neh a, i mite min chawikan tona vai lou thu kan hril che a. He Lalpa i ropuina i puanna a hian, sual le natho le mihring chapo jong jong paithla in, i Pathian na chawimawi a i um avangin lawmthu kan hril che. Khotha min pek avangin lawmthu kan hril che. Ruah te chunga thu i nei a, Lalpa chhum te chunga thu i nei a. Voine hian i malsawmna, i maicham a hian i ron inlan tir avangin lawmthu kan hril che a. A te ber a chang lian ber thlengin, nangma hai thei lou i Pathian na i puanna hi, mitin in nangma hi chibai buk che i, i hma hi kan tlawm theina turin, i khongaina kut chunga lawmthu sei chungin Krista Isua minin kan inhlan e. Ole, tua chu mipite jong abonin angaiyin ka tou ta ding. Tua hi Pengkul, mut mo. Oh, Pengkul na mut ding, na mut laiya keiho jong ka umna ka chia ta ding. Kipa umin, Nu Palchi lamkaina a kin le tong ho tamtah ichai u toh kilhonin, ama le loi ho jouse chunga kipa thu isei uvin, Pathen in phattheina athah beh neiboh tauhen. Tun Pu Jeff Akai le loi ho a konin, lapi sa dingin, amaho chung kigong ding kan temin, amaho nasah jou jou le, ECS Central Choir ho hiding ahi. Tun Pu Jeff Akai le loi ho chun lapi eisahpeh diuvin kan temin ahi. Nampi zalen la sa thei dinga, ngai thei dinga i um jeh uvin, amasan nampi Pakai le Pathen, Jesu Christa Pathen chu amin loupi sangtah in thangvahna ipeuvin ahi. Nute ni deisahna toh kilhonin, amani a kona Pathen in eiphondoh piu la chu athu kahin simlhah masat ding ahi. Alamin Nampi Zalen La. Nampi zalenna song, jailan oi taute, jailan oi taute. Hei, seilung kitoh in, nampi ponlap noiya, jailan sao hite, jailan sao hite. Hei, seilung kitoh in, nampi lunlai ngaicheng, jamol lemsa ho, jamol lemsa ho. Hei, jana kapeuve. Pathen in Kuki chate angailut jeh in, solam a konin thulhung ahin phongdoh tai. Nampi natna le lungjinna ho, Christa jalin hung bei tante. Vansum kon agin ngaiphau hite, Nu Parchi le Nu Moi a kon. Khangun thouvun Kuki chate, Pakai Christa banthahat chun, nampi zalenna lungsong le ponlap ahong tai, nampi zalenna kot. Milen, milal, gam haosa ho kikholun, gamsunga meithai chaga, vaicha gentheite, mona bei thisan so a don ho, lungtho nei puma vaihom ho, vansum kon agin ngaiphau hite, Nu Parchi le Nu Moi a kon. Nu le pa ngailu theilou, gam le nam ngailu, hem le thal a sum le pai in le lou lam ho, hunam a la a ne a don ho, Pathen in ahin gaosap ding. Vansum kon agin ngaiphau hite, Nu Parchi le Nu Moi a kon. Gamsunga khangdong nungah gollhang hon gelun, nu le pa thu ngailouvin, jonthan hoina in, hinkho mang atam Kuki chate, nampi damtheilou tolthana, vansum kon agin ngaiphau hite, Nu Parchi le Nu Moi a kon. Kuki Gospel Artist, KUGA a kona, kintah a hung kilhengdoh ho sisin kahin sah diu ahi. Pathen in Kuki chate ho angailut jeh in, solam a konin thulhung ahin phongdoh tai. Nampi natna le lungjinna ho, Christa jal in hung bei tante, vansum kon agin ngaiphau hite, Nu Parchi le Nu Moi a kon. Khangun thouvun Kuki chate, Pakai Christa banthahat chun, nampi zalenna, lungsong le ponlap ahong tai, Pakai Pathen in nampi pumpi nunga jep akai le anaote ho lasa chu phatthei boh peh tahen. Amen. Kipah lheh jengin, U Jeff Akai le loi ho la ngaitah a eisahpeh uvin, tun abanin, Numoi in phat ana lah ding ahin, ama thusei pehna hi lunglut tah a ingai diu ahin. Pao le ngailou ding ahi jeh chun aman ngaitah a ana sei chu lunglut tah a ingai diuvin kahin tem uvin, aman ana sei sei jou jou le ECS Central Choir ho in kigotpi diuvin kahin tem uve. Tun Numoi, Pathen phattheina chang pumin phat in lopi diuvin kahin tem e. Voinia Pathen thupek oitute, Pathen maicham kiltu a rawn kalte zawng zawng, Krista Isua hmingin chibai ka buk a che u. Pathianin a fate min hmangaihna chu thil dang zawng zawng pawh sawi lo mah ilang, nitin zantin ruah a sur a, nizan helai pandal siam hmasak te pawh a chhia a, mi tlem te ti hian zan thim thlengin an siam a, zo fel hman lovin, helai hian ban pharin kan ṭawngṭai a, Lalpa Pathian chuan ruah te leh thli te leh chhum te chunga thuneitu chuan nizan aṭangin vawiin thleng khaw ṭha min pek avangin kan Pathian hming chu fakin awm rawh se. A mite min hmu rengtu, kan bawhchhiat leh kan sual reng lai pawha engtikah nge ka lama rawn kir anga, engtikah nge an inpumkhat anga, engtikah nge ka man rawn kun ang tia Lalpa Pathian chuan min nghak reng a. Vawiin hian a mite ber te kal tlanga Pathian inpuanna awitute, hnampuite, Pathian hnam thlante, Pathianin malsawm che u rawh se. Vawiin hian milian ber aṭanga mite ber, fing ber atanga mi mawl ber, mi ropui ber atanga mi rethei ber te, Pathianin angkhata maicham kiltlanga min siam hi, Pathian mizia kan chunga a rawn tihlan hi, kan Pathian hmangaihna leh thiltihtheihna chuan hnam luhlul takte hnenah kan Pathian rawn inngaitlawm a, a mite luhlul tak leh mahni duhthlanna kal ṭhinte, ama thutaka inpumkhat tura thuawih taka vawiin nia min hip khawm avang hian kan Pathian hi a ropui ka ti a, lawm avangin ka biangah hian mittui a luang reng a ni. He Kuki hnampuite, Chin Kuki Mizo min hmangaihna hian kan Pathianin zawlnei tam takte kan harhna turin a tir fo tawh a. Mithiam tam takte leh mifing tam takten politic lamah te a sakhaw hruaitute pawhin nasa takin hna an thawk ṭhin a. Nimahsela kan thinlung a pawp thei lo. Tun hun hnuhnungah erawh chuan a sualte chu sual mah se, Pathiana mituihalte leh remna duhte leh mittui nena a ruka Pathian autute ṭawngṭaina chu Pathian a chhang ta. Vawinia hian Pathian hmaa tumah kan inchhuang thei lo. Inngaitlawm taka kan puan ni loin kan thinlung hi vawinia kan thler fai vek a. Kan thinlung leikhek hi kan leh a, Lalpa Pathian hmaah chuan inngaitlawm leh thuhnuairawlh taka kan ṭhingṭhit zel hi a ngai ta a ni. Vawiin le Lalpa maichama nichina Bible chang kan chhiar kha, Sam number 20-na kha, Pathianin a mite hnam dangte musit kan tuar a, sawisak leh tihduhdahin kan awm a, thisen chhuahna te leh thihna tam tak kan tawk tawh a, fahrah te leh mi rethei te leh mi lungngai tam tak kan awm tawh a, nimahsela chung zawng zawng chu musit ni tawh lova, mei ni lova, lu ah Pathian min chawikan tak avangin kan Pathian hming chu fakin awm rawh se. Tin, helai Sam number 20 ziaktu khan nichina chhiar ah khan, ṭhenkhatte chuan sakawrte an ring a, keini erawh chuan Lalpa kan Pathian hming chu kan lam ta zawk a, a ti. Vawinia hian kan hnam zalenna turin sipai rualpuite, silaite leh indona hmanruate kan lo lek tawh ṭhin a. Nimahse hmelma hnena chu sipai rualpui a ni lova, silai leh ralthuam pawh a ni lova, Lalpa Jehovah hi a ni. Vawiin hian Lalpa Jehovah hian hmelma min hnehsak tawh, min hnehsak zel dawn avangin kan Pathian hming chu chawimawiin awm selang. Kan nunah hian chawimawiin awm selang. Kan ramah hian kan Lal Isua hi lo lal tawh rawh se. Chu chu hmelma min hnehsaktu tur chu a ni. Sakawr indona hmanrua kan chhuang tawh lo anga, hriamhrei pawh kan chhuang tawh lo anga, Lalpa kan Pathian chu kan hmanrua min humhimtu kan kulhbing sang a ni tih hi kan innghahna bul lungphum lo ni tawh rawh se. Tin, Bible chang ka rawn chhiar leh duh chu, vawiin hi a mite, a hnam thlante mal a sawmna ni, maicham a ni a, inpumkhatna ni, inremna ni, vawiin ah hian thikna chu Sheol angin na nunrawng, hla thlan khawm chuan a ti a. Vawiin ah thikna neitu kan awm a nih chuan, chu thikna neitu chu nunrawng tak sual chuan a timualpho zel dawn a ni. Unaute inhmangaihna leh rawngbawltu leh rawngbawltu pawh inhmangaihna, inpumkhatna, rawngbawltu pawh inchawimawi tawnna hian kal tawh ilang, insawichhiatna ni lovin, unaute chawimawina in kal tawh ilang, tin, hnam hruaitute leh politic hruaitute leh khawtlang hruaitute pawh, kei ka fing ber, kei ka ṭha ber tih inchapona kha paih thla ilang, mahni aia unaute fing zawk leh thiltithei zawkah ruat ilang, unau inchawimawina hi i uar ang u. Chu chu Lalpa Pathianin nun kan hman tura min pek a ni. Unaute chunga kan bat pek tur min pek chu hmangaihna a ni a. Unaute chunga thiltih ngei ngei tur min hriattir chu unaute chawimawina hi ni. Chuvan unaute chunga hmangaihna inrul ilang, unaute chunga hmangaihna inpe ilang, chu chuan kan ram damna leh inchawimawi tawnna a lo hring chhuak anga, inhmuhsitna awm lovin, tu pawh zalen tak in ngam takin, he kan inte sang tak takin kan hung a, kan gate te, kan kalhna zawng zawng hi phelin awm selangin, tu pawh ṭhenawm khawveng in hlau tawh lovin, kan in leh kan kawngka te leh kan gate te hi Lalpa Pathian chuan min hawn sak rawh se. Rukru leh misual te leh demand bawl te leh invauna te vawiin ni ṭang hian tihtawpin awm rawh se. Lalpa Pathian chuan remna leh thlamuanna chu kan chungah lo thlentir rawh se. Ale, Bible chang Deuteronomy bung 28, chang 1 aṭang hian, tinuam tak leh thuawih tak kan awm chuan Lalpa Pathianin malsawmna min pek a tiam a ni a. Thu kan awih lo va, demand kan bawl a, kan indo a, kan inthah chuan anchhia chu vawiin ni ṭang hian a inṭhen dawn a ni. Chuvan Lalpa Pathianin vawiin nia hnam damna, inpumkhatna, inremna, Pathian mizia tirah chhuak tura a hnam thlante, vawiin nia maicham thianghlim malsawmna kan hmuhna tura min siamtir, a inpumkhatna atana lung min phuntir, Krista Isua chu khawvel chatuana boral tur leh van khawpui chu kan nei ve theihna tura remna Krista Isua cross a min tuarsakna, vawiin nia cross buna a lim kan tarna hi, chung zawng zawng inremlohna sual leh kan thinlunga mihring hlui thi lo chu vawiin nia min cross ral selangin, he Krista Isua cross lim kan tar, kan tana tuar thihna hian kan mihring hlui chu phum ralin tiboral awm se. Remna Krista Isua chatuana nung reng chuan kan nunah ro rawn rel rawh se. Chu malsawmna atan chuan helai Bible chang hi a lian ber aṭanga te ber thlenga kan theihnghilh thei lo atan leh min vawngtu malsawmna hnar atan Deuteronomy bung 28 chang 1. Tin, heti hi a lo ni ang a, Lalpa in Pathian awka chu ngun taka in ngaihthlak a, vawiinah thu a pek che u thupek zawng zawng fimkhur taka in zawm chuan, vawiin nia Lalpa Pathianin thu a pek che u zawng zawng hi fimkhur taka in zawm chuan, Lalpa in Pathian chuan khawvel hnam zawng zawng chungah, khawvel hnam zawng zawng ah a chungnung berah a siam ang che u. Keini mihring chuan engtin nge min siam ang kan ti mai thei. Nimahsela Lalpa Pathianin a thlante chu thlang a, a paihthla chu paihthla a, amah Pathian rorelna chu tuman kan hnial thei lo. Mihring tih theih loh hi Lalpa Pathian a ti ṭhin a ni. Tin, Lalpa in Pathian thu in pawm phawt chuan heng malsawmna zawng zawng te hi in chungah a la awm zel ang a, a zui zel ang che u. In lamah leh ram lamah te chuan malsawmin in awm ang a, in rila rah te, in lei rah te, in ran rual pung, in bawngpui leh in beram rual pung te chu mal a sawm ang, a ti. Lo ah, in nei ah te, in thlai ah te, in ran vul ah te mal a sawm ang. In bawng leh in chhang hmehna thleng te malsawmin a awm ang. In vak chhuak te chu mal pawh sawmin in awm ang, a ti. Tin, in hmelma nangmahni beitute chu Lalpan a tihtlawmsak ang che u. Nangmahni beitu in hmelmate chu Lalpan a tihtlawmsak ang che u, a ti. Kan Pathian hian a mite chungah malsawmna vawiin ni ah hian min vur nasa em em a. Chumi min vur a tiam tawh sa chu a ru a ru turin thuawih takin, vawiin aṭang hian inngaitlawm taka kan nun zel a ngai ta a ni. In hnenah chhia a lo chham tawh angin, Lalpa chuan ama tana hnam thianghlim ah a ti nghet che u a ni. Lalpa Pathian chuan ama tana hnam thianghlim ah vawiin ah hian min tihnghetna suang chu phunin, min tiduhdahtute leh min hmusittute lak aṭangin chhuahna Jubilee dar vawi 50 chu vuak a ni ta. Chubang kan Pathian thutiam chu vawiin a tinghet tur leh tidik turin hun ṭha min pe a, mipui min ko khawm a, ama Pathian a inpuanna hi kan tan kan thiamchanna leh malsawmna kan nih ngeina turin heng Bible chang a rawn tarlan, Psalm number 20 leh Deuteronomy bung 28. Lalpa chuan hmun sangah hlang che rawh se, Lalpa Pathian chuan i dilna chu hlawhtlintir che rawh se tih hi zalenna leh inremna leh inpumkhatna kan dil ṭhin kha, inthahna leh indona hi lo tawp tawh se lang, Lalpa Pathian hian zalenna min pe se tih kan dil ṭhin kha, vawiin hian hlawhtlinna chu min pe ta. Min la pe zel dawn a ni. Chuvangin, i halral thilhlan chu lawm se lang, vawiin a kan maicham hi Lalpa Pathian mal min sawm a ni. Awle Bible chang pakhat a tawp ber atan. Numbers bung 6 chang 24, 25, 26 ah chuan, Lalpan malsawm cheu in veng zel cheu rawh se. Lalpan a hmel in chungah entir sela, khawngaih zel cheu rawh se. Lalpan in lam lo hawi sela, thlamuanna pe cheu rawh se. Lalpa Pathian mal min sawmna, Lalpa Pathian in vawiin a maicham kilte leh kan ram kan hnam inpumkhatna leh damna tura maicham ah hian a thlamuanna leh malsawmna min pek chu Lalpan malsawm cheu in veng zel cheu rawh se. Lalpan in hmel chu a chungah ni angin lo eng zel se, khawngaih zel cheu rawh se. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se.